wa alqa hadhil khutbatal jami'ah, dan beliau menyampaikan khutbah itu ya sebagai berikut. Ayuhan nas isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadza bihadzal mawqifi abada. Turunlah ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madinah. Ketika mendengar ayat itu turun dibacakan, Umar bin Khattab menangis. Karena sebelum ini orang-orang yang masuk Islam itu kan dibantai semua oleh orang Romawi, sehingga datanglah pasukannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang ingin mengembalikan kepercayaan orang-orang tersebut supaya mereka itu bisa enak hidup di dalam Islam. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Hijjatul wada', haji wada atau haji perpisahan. Tammat a'malud da'wah wa iblagu risalah wa bina'u mujtama'in jadid ala asasi isbatil uluhiyah lillah wa naf'iha an ghairi. Telah sempurna tugas-tugas dakwah dan penyampaian risalah serta pembangunan atau membangun masyarakat yang baru, rakyat yang baru di atas pondasi karena Allah Subhanahu wa taala. Wa ala asas risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan di atas dasar atau pondasi risalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana hatifan khafiyan imba'atha fi qalbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan ada sesuatu yang berbunyi di dalam hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengisyaratkan yus'iruhu anna maqamahu fid dunya qad awshaka 'ala nihayah, yang mengisyaratkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia itu sudah hampir selesai. Hingga satu ketika beliau mengutus Mu'adz untuk pergi ke Yaman pada tahun ke-10 Hijriah. Beliau berkata, bersabda kepada Mu'adz, "Ya Mu'adz, innaka asa alla talqani ba'da 'ami hadza." Wahai Mu'adz, sesungguhnya engkau barangkali sudah tidak dapat lagi berjumpa denganku setelah tahun ini. Dan barangkali engkau antamur bi masjidi hadza wa qabri. Engkau mungkin hanya melewati nanti masjidku dan hanya berjumpa dengan makamku. Fabaka Mu'adz khashi'an li firaqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Mu'adz pun menangis, beliau menangis karena takut berpisah Rasulullah sallallahu alaihi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Subhanahu wa taala menghendaki memperlihatkan kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam buah akan dakwah-dakwanya selama ini, yang dimana beliau selama berdakwah itu telah mengalami berbagai macam penderitaan, kesusahan selama kurang lebih 25 tahun. Kemudian di ujung-ujung kota Mekah berkumpullah masing-masing kabilah beserta perwakilannya, yang dimana mereka berkumpul itu dengan tujuan fayakhudhu minhu sya'airuddin, untuk mengambil syariat-syariat agama dan hukum-hukum agama daripada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasul pun mengambil daripada mereka asyhadah, persaksian akan bahwasanya Rasul itu telah menyampaikan amanahnya, menyampaikan risalahnya serta menasihati umat. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam a'lana Nabi sallallahu alaihi wasallam biqasdihi li hadhil hijjah. Nabi SAW menyampaikan, mengumumkan akan tujuannya untuk berhaji, yang dimana itu adalah haji wada.
Kemudian setelah beliau menyampaikan itu, faqadimal madinata basyarun katsir. Banyak orang yang datang ke Madinah, yang dimana mereka semua itu yaltamisu ayyatama bi Rasulullah SAW. Mereka semua berkeinginan untuk ikut serta di dalam menemani Rasulullah SAW untuk melaksanakan haji. Hingga pada hari Sabtu, 4 hari setelah tanggal Zulqa'dah, Nabi pun bersiap-siap untuk melaksanakan keberangkatannya menuju Makkah. Beliau pun bersisir, berminyak-minyak, memakai perlengkapannya, wa qallada budnahu, serta beliau menyiapkan menggantung senjatanya atau baju besinya. Kemudian beliau berangkat pada waktu setelah salat zuhur hingga beliau sampai di Zulhulaifah sebelum memasuki waktu asar. Kemudian setelah masuk waktu asar, beliau pun sholat 2 rakaat. Dengan kata lain, beliau melaksanakan qasar di dalam perjalanannya. Kemudian beliau tinggal di sana hingga memasuki waktu subuh. Ketika sudah matahari sudah terbit, waktu pagi sudah datang, sudah tiba, beliau bersabda kepada para sahabatnya, atanil lailata atin min rabbi. Tadi malam ada utusan datang kepadaku daripada Tuhanku, kata Rasulullah SAW. Faqala, kemudian utusan itu berkata, sholli fi hadzal wadi al mubarak. Salatlah engkau di lembah yang diberkahi ini. Dikatakan bahwasanya nama lembah itu adalah lembah Atik. Kemudian waqul umratan fi hijjah. Kemudian sebelum beliau melaksanakan salat zuhur, beliau terlebih dahulu mandi untuk melaksanakan ihram. Kemudian Aisyah istri beliau memakaikan kepada beliau dengan tangannya wewangian yang terbuat daripada misik, wangi-wangian kasturi, fi badanihi wa ra'sihi, di badannya dan di atas kepalanya, di kepalanya. Hingga satu ketika hatta kana wabisut thayyibi yura fi mafarikihi wa lihyatihi, hingga kilauan wewangian itu nampak, dilihat di rekahan-rekahan atau di ujung-ujung rambut Rasulullah SAW dan jenggot Rasulullah SAW saking banyaknya. Akan tetapi Rasul itu membiarkannya saja seperti itu, walam yaksilhu, beliau tidak membasuhnya. Kemudian beliau pun memakai lagi kembali sarungnya serta selendangnya. Kemudian salat zuhur 2 rakaat. Kemudian ahalla bil hajji wal umrati fi musallahu. Beliau pun mengucapkan talbiyah dengan haji dan umrah di tempat salatnya itu. Kemudian wa qarana bainahuma, beliau menyertakan keduanya, haji dan umrah. Kemudian beliau pun keluar dan menunggangi ontanya yang bernama Al-Quswa. Nama ontanya adalah Al-Quswa. Kemudian beliau lagi kembali bertalbiyah. Kemudian ketika beliau sudah sampai di padang Sahara, beliau pun kembali lagi bertalbiyah. Dengan kata lain, sepanjang perjalanan beliau itu selalu mengucapkan ahallah, beliau selalu mengucapkan talbiyah. Kemudian beliau melanjutkan perjalanannya hingga mendekati hampir memasuki kota Mekah. Kemudian beliau singgah bermalam di Dzituwa. Kemudian beliau memasuki Makkah setelah melaksanakan salat fajar, salat subuh. Kemudian beliau mandi di subuh hari Ahad, 4 hari sebelumnya atau daripada Dzulhijjah pada tahun ke-10 Hijriah. Yang dimana Rasul itu melaksanakan perjalanan kurang lebih 8 hari 8 malam, qadha fi tariq 8 layal, wa hiya al-masafatul wusta, yang dimana perjalanan beliau itu perjalanan sedang, tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat. Ketika beliau memasuki Masjidil Haram, beliau pun melaksanakan tawaf di Baitullah dan melaksanakan sa'i di Safa dan Marwah. Walam yahilla, dan beliau tidak bertahallul. Mengapa? Karena beliau itu melaksanakan haji qiran, ya. Li'annahu kana qarinan yang qad saqa mahul hadiyah. Beliau sudah menyiapkannya, namanya al-hadiyah atau hewan kurban. Kemudian beliau singgah di Mekah, di sisi di samping Al-Hajun, dan beliau tinggal di sana, dan beliau tidak melaksanakan tawaf kecuali tawaf haji. Setelah itu beliau pun memerintahkan sahabatnya yang tidak memiliki hadyun, yang tidak memiliki kurban, untuk mengganti ihramnya atau menjadikan ihramnya itu sebagai umrah.
Kemudian melaksanakan tawaf di Baitullah dan sa'i di Safa dan Marwah. Setelah itu bertahallul dengan tahallul yang sempurna. Akan tetapi taraddadu, para sahabatnya itu ragu semua akan ucapan Rasulullah SAW dan berkata, nah Rasul pun bersabda, law istaqbaltu min amri mastadabartu ma ahdaitu. Kalau aku sudah mengedepankan sesuatu daripada urusanku, maka aku tidak akan mundur. Dengan kata lain, beliau tidak akan menarik kembali ucapannya yang beliau telah lakukan, yang dimana beliau sudah menyiapkan namanya ahdaitu, sudah menyiapkan namanya kurban. Walaula anna ma'iyal hadya la ahlaltu, kalau saya tidak memiliki hadyu niscaya saya akan bertahallul. Kemudian setelah itu fahalla man lam yakun ma'ahu hadyun, yang tidak memiliki hadyun semuanya pun bertahallul, wa sami'u wa ata'u, dan mereka semua dengar ucapan Rasulullah dan mentaati ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada tanggal 8 Dzulhijjah atau disebut juga dengan Yaum Tarwiyah, beliau menuju ke Madinah, kemudian melaksanakan sholat 5 waktu di sana di Mina. Kemudian beliau tinggal sejenak sebentar hingga matahari terbit. Kemudian melanjutkan perjalanannya menuju Arafah. Dan di sana beliau kemudian beliau mendapati kubah atau sebuah tenda, yang dimana tenda itu sudah disiapkan dibuat untuk Rasulullah SAW binamirah, yang ada di Namirah. Kemudian beliau tinggal di sana di tempat itu hatta idza zalatis syamsu amra bil qaswa farhalat lah. Kemudian ketika matahari sudah tergelincir, beliau pun memerintahkan sahabatnya untuk mengambil ontanya al-qaswa yang bernama qaswa dan melanjutkan perjalanannya dengan ontanya itu. Fa'ata batanal wadi, kemudian beliau mendatangi tengah lembah. Beliau mendatangi pertengahan lembah, yang dimana di tengah-tengah lembah itu atau ya padang pasir itu sudah berkumpul kurang lebih haulahu mi'atu alfin wa arba'atun wa isyruna au arba'atun wa arba'un alfan, 124.000 atau 144.000 manusia dikumpul di tempat itu. Kemudian beliau berdiri untuk berkhutbah, menyampaikan khutbahnya, wa alqa hadhil khutbatal jami'ah, dan beliau menyampaikan khutbah itu ya sebagai berikut. Ayuhan nas isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha bihadzal mawqifi abada. Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum karumati yaumikum hadha fi syarikum hadha fi baladikum hadha. Ala kullu syai'in min amril jahiliyah tahta qadami mawdu' wa dima'ul jahiliyah mawdu'ah wa inna awwala damin adha'u min dima'ina damu bani Rabi'ah bin Harith wa kana mustardi'an fi bani Sa'ad faqatalathu Hudzail wa ribal jahiliyah mawdu' wa awwal riban adha'u min ribana riba Abbas bin Abdul Muttalib fa innahu mawdu'un kulluh. Intinya dari khutbah beliau itu menghapus semua yang berlaku pada masa jahiliyah. Kemudian melanjutkan fattaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah walakum alaihinna alla yuwatti'na furushakum ahadan takrahuna fa in fa'alna dzalika fadribuhunna darban ghairu barah walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wa qad taraktum fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitaballah. Ayuhan nas innahu la nabiyya ba'di wa la ummata ba'dakum ala fa'budu rabbakum wa sallu khamsakum wa sumu syahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusakum wa tahujjuna atau wa tahijjuna baita rabbikum wa ati'u ulati amrikum tadkhulu jannata rabbikum wa antum tus'aluna anni fama antum qailun qalu nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta faqala bi usbi sababah yarfa'uha ila sama' wa yunakkituha ila nas Allahumma shahad salah samarat. Wa kana la yasrafu fin nas bi qouli sallallahu wa huwa bi Arafah Rabi'ah bin Umayyah bin Khalaf. Dan orang yang mengikuti ucapan beliau atau yang menyampaikan kepada umat setelah beliau mengucapkan ialah yang berteriak kepada umat pada waktu itu ialah Rabi'ah bin Umayyah bin Khalaf. Setelah beliau menyampaikan khutbahnya turunlah ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam madina. Wa indama sami'aha Umar baka, ketika Sayyidina Umar, baginda Umar mendengarkan ayat itu,
Beliau pun menangis. Faqila lahu ma yubakik, apa yang menangis? Innahu laisa ba'dal kamal illa nuqsan. Bahwasanya sesungguhnya setelah kesempurnaan tidak ada lagi kecuali yang namanya kekurangan. Dengan kata lain, kesempurnaan itu tidak ditambah, melainkan yang kurang adalah kualitas keimanan manusia setelah beberapa tahun ke depan. Lanjutnya. Wa ba'da an faragha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam setelah Rasulullah selesai menyampaikan khutbahnya, turunlah ayat Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Ketika mendengar ayat itu turun dibacakan, Umar bin Khattab menangis. Kemudian beliau ditanya, "Kenapa engkau menangis?" Umar mengatakan, "Innahu laisa ba'dal kamal illa nuqsan." Tidak ada setelah kesempurnaan kecuali kekurangan. Setelah khutbah juga Bilal melakukan azan, kemudian iqamat. Rasulullah sholat bersama manusia mengimami mereka sholat zuhur. Kemudian qomat lagi Bilal sholat untuk sholat asar. Jadi kemudian Rasulullah tidak sholat di antara dua sholat ini sesuatu pun, artinya tidak melakukan sholat selain dua sholat ini. Setelah itu Rasulullah berangkat menuju tempat wukuf. Rasulullah kemudian pas di sana menjadikan perut onta yang bernama Qaswa, untanya Rasulullah, kepada padang pasir bebatuan, artinya menempelkan perut onta itu. Kemudian menjadikan tali kekangnya di hadapannya dan Rasulullah menghadap ke kiblat. Rasulullah senantiasa wukuf di Arafah hingga terbenamnya matahari. Nah, wa dhahabatis safra. Kemudian cahaya mulai berkurang hatta ghabal qarsu, hingga benar-benar tenggelam. Kemudian Rasulullah berangkat beliau membonceng Usamah bertolak ke Musdalifah. Rasulullah sholat di sana, sholat maghrib dan isya, jamak takdim juga dengan satu adzan dan dua iqamah, dan Rasulullah tidak tasbih di antara keduanya itu sesuatu pun. Kemudian Rasulullah baring hingga terbit fajar. Rasulullah kemudian sholat fajar hingga jelas baginya sholat subuh, artinya sampai sholat subuh dia sholat terus. Kemudian di sini dia menggunakan satu adzan dan satu iqamat. Kemudian berangkat dengan ontanya mendatangi Masy'aril Haram. Masy'aril Haram ini adalah suatu tempat yang berada di akhir batas Musdalifah yang dikenal dengan istilah Quzah. Fastaqbalal qiblat, Rasulullah menghadap kiblat di situ, kemudian berdoa di tempat itu karena itu adalah tempat dikabulkannya doa, bertakbir di sana, bertahlil dan mengesahkan Allah. Dia senantiasa wukuf hingga terang sekali. Kemudian bertolak dari Musdalifah ke Mina sebelum terbit matahari. Pada waktu itu beliau membonceng Fadl bin Abbas hingga beliau mendatangi Batnu Muhassir. Batnu Muhassir ini adalah suatu tempat yang di situ diturunkan bala kepada Abraha. Faharraka qalilan. Kemudian beliau bergerak maju sedikit dan menempuh jalan tengah yang keluar menuju Jamratil Kubra. Hingga beliau mendatangi jamroh yang ada di sisi pohon. Ya, ini pohon, ini jumroh adalah Jumratul Kubra, ya. Di sisi Jamratul Kubra ini terdapat pohon pada waktu itu, ya, tidak tahu sekarang. Nah, kenapa jumrah ini disebut sebagai jumrah Aqabah, juga disebut sebagai Jamratul Ula? Rasulullah melemparnya menggunakan 7 kerikil. Beliau bertakbir di tiap-tiap lemparan kerikil itu, ya, seperti batu kerikil yang digunakan untuk melempar. Beliau melempar dari Batnil Wadi, ini dataran rendah, kemudian berpaling atau pulang kepada tempat berangkat kepada tempat penyembelihan. Beliau di sana menyembelih onta 63 dengan tangannya sendiri, kemudian memberikan sisanya kepada Ali. Jadi Ali menyembelih sisanya, yaitu 37 onta, berarti sudah sempurna 100. Kemudian beliau menyuruh Ali asyrakahu fi hadihi, mengkongsi di dalam sembelihannya dan memerintahkannya
memerintahkan untuk mingkulli badanatin bibutatin, menjadikan ontanya itu menjadi 2 sampai 9 potongan. Kemudian menjadikannya atau memasaknya di kuali, dimasak, dan keduanya memakan dagingnya dan meminum dari kuahnya. Setelah itu Rasulullah berangkat dan melakukan tawaf ifadah di Baitullah, sholat di Makkah, sholat zuhur, mendatangi Bani Abdul Muttalib yang waktu itu minum dari air Zam-Zam. Rasulullah mengatakan, inza'u Bani Abdul Muttalib falaula ayyaglibakumun nasu ala siqayatikum, pakai kum bukan pakai ka, lanazatu ma'akum fanawaluhu dalwan fashariba minhu. Kemudian Nabi SAW berkhutbah pada waktu itu Idul Adha pada hari Nahar tanggal 10 Dzulhijjah hingga terangkat sampai waktu duha, yaitu beliau sedang berada di atas bigol berwarna kelabu dan yang menjadi penyambung lidahnya adalah Ali. Manusia ada yang duduk, ada yang berdiri. Beliau mengulangi khutbahnya sama dengan yang yang kemarin beliau sampaikan sebahagiannya. Ini diriwayatkan oleh 2 guru besar dari Abi Bakr. Rasulullah SAW berkhutbah kepada kami pada hari Nahar. Beliau berkata, inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalqis samawati wal ard as-sanatu 12 syahran minha 4 hurum 3 mutawaliyatun dzulqa'dah wa dzulhijjah wal muharram wa rajabun mudirrul ladzi baina jumadi wa sya'ban wa qala, langsung, ayyu syahrin hadza qulna Allah wa rasuluhu alam fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi qala alaysa dzal hijjah qulna bala qala ayyu baladin hadza qulna Allah wa rasuluhu alam fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi qala alaysatil baldah qulna bala fayu yawmin hadza qulna Allah wa rasuluhu alam fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi qala alaysa yaumun nahri qulna bala qala fa inna dima'akum wa amwalukum wa aradukum alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi baladikum hadza fi syahrikum hadza. Khutbah ini persis hampir sama dengan khutbah yang dilakukan oleh Rasulullah pertama kali. Kata Rasulullah, wasatalquna rabbakum, kalian akan berjumpa dengan Tuhan kalian, akan menanyai kalian tentang amal kalian. Ala, ketahuilah, fala tarju ba'di dolalan, janganlah kalian kembali menjadi sesat. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, saling bunuh membunuh. Ala hal ballagtu, apakah saya sudah menyampaikan kepada kalian? Mereka menjawab, ya. Qala Allahumma syahad, ya Allah saksikanlah. Jadi kata Rasulullah, falyuballighish syahidul ghaiba farubba muballighin aw amin sami'in. Orang yang menyaksikan Rasulullah pada waktu itu, yang menyaksikan khutbahnya, hendaklah dia menyampaikan kepada yang tidak hadir, karena barangkali lebih orang yang disampaikan menerima berita itu lebih paham daripada yang mendengarkan sendiri. Dalam suatu riwayat, dalam khutbah itu kata Rasulullah, ala, ketahuilah la yajni janin illa ala nafsi, tidak berbuat dosa orang yang berbuat dosa kecuali kepada dirinya. Artinya sebab akibat perbuatan dosanya itu kembali kepada dirinya sendiri. Ketahuilah la yajni janin ala waladi, orang yang berbuat dosa tidak boleh berbuat dosa kepada anaknya, wala mauludun ala walidi, begitu pula anak kepada orang tuanya. Ala inna syaitana qad ya'isa ayyubada fi baladikum hadza abada, ketahuilah bahwa setan itu sudah putus asa untuk disembah di negeri kalian ini, Makkah, untuk selamanya. Walakin satakunu lahu ta'atun, akan tetapi akan ada bagi setan itu ketaatan, ada yang akan mematuhinya, fima tahtakiruna min amalikum, pada hal perkara yang kalian anggap enteng, fasyaradu bihi, jadi setan itu sudah ridho dengannya. Rasulullah bermukim di hari-hari tasyrik di kota Mina. Beliau melaksanakan manasik, mengajarkan syariat-syariat, berzikir kepada Allah, melaksanakan sunnah-sunnah petunjuk dari agama Ibrahim, menghapus bekas-bekas kesyirikan dan syiar-syiarnya, panji-panjinya. Rasulullah juga berkhutbah di sebagian hari-hari tasyrik. Faqad rawa Abu Dawud meriwayatkan dengan sanad hasan dari Sarra binti Nabbahan. Beliau berkata, Rasulullah berkhutbah pada hari Ru'us, hari tasyrik. Beliau berkata, alaysa hadza awsatu ayyamit tasyrik, bukankah ini pertengahan hari tasyrik, tanggal 13. Khutbahnya ini, kata Abu Dawud dalam meriwayatkannya itu, fi hadzal yaumi mithla khutbati yauman nahar, sama khutbahnya pada hari nahar. Dan khutbahnya ini terjadi setelah turunnya Quran surah An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Kemudian wa fi yaumin nafri, pada nafar tsani, pada tanggal 13 Zulhijjah,
Nah, ini nafar tsani itu adalah sekelompok orang yang berangkat dari Mina menuju ke Makkah pada tanggal 13. Kalau sebelumnya tanggal 12 disebut nafar awal. Rasulullah berangkat dari Mina. Beliau turun singgah di Khaifnya Bani Kinana min Abtoh. Dalam suatu pengertian, Khaif itu nama masjid. Beliau menetap di sana sisa harinya, ya hari itu dan malamnya. Salat di sana zuhur, asar, maghrib, isya, kemudian tidur sejenak dan berangkat ke Baitullah dan melakukan tawaf wada sesuai judul kali ini, yaitu tawaf perpisahan. Ketika beliau sudah melaksanakan manasiknya, beliau mendorong para pengendara untuk kembali ke Madinah yang disucikan. Bukan berarti liyakhudha Rasulullah mengambil bagian daripada istirahat sejenak itu, akan tetapi liyasta'nifal kifaha wal qadah lillahi wa fi sabilillah, akan tetapi untuk memulai perjuangan kerja keras untuk Allah, ikhlas karena Allah dan di jalan Allah. Terakhir kami. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul bu'us, pengiriman pasukan yang terakhir. Adalah para pembesar kerajaan Romawi. Mereka itu telah terdorong untuk membungkam kehidupan umat Islam yang beriman kepada Rasulullah SAW, sehingga mereka itu membunuh para pengikutnya Rasul dan membunuh pengikutnya sendiri yang masuk Islam. Kama fa'alat bi Farwata bin Amrin al-Juzami, sebagaimana yang telah mereka lakukan kepada Farwah bin Umar, yang mana Farwah bin Umar ini adalah seorang gubernur dari wilayah Ma'an yang ada di bawah kekuasaan Rum. Karena melihat peristiwa ini, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajahazu jaishan kabiran fi safra sana, sehingga karena melihat peristiwa ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersiapkan pasukan yang besar di bulan Safar pada tahun 11 Hijriah, dan Rasulullah memilih Usamah bin Zaid bin Haris untuk menjadi komando dalam pasukan tersebut. Wa amarahu ayyuti al-khayla tuhumal balqai wad-darumi min ardi Palestin. Dan Rasulullah memerintahkan komando tersebut, yaitu Usamah bin Zaid, untuk berkubu di Balqa dan di Darum. Itu adalah satu daerah yang ada di Palestina. Ya bagha bidzalika irhabar rumi wa i'adata siqati ila qulubil arabi ad-daribina alal hududi. Tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini itu untuk menakut-nakuti orang-orang Romawi dan untuk mengembalikan kepercayaan kepada hati-hatinya orang Arab yang mereka itu menetap di perbatasan. Hatta la yahbisanna ahadun an nabatashal kanisati la maqibalahu, sehingga salah seorang itu tidak akan menyangka bahwasanya annad-dukhula fil islami, sesungguhnya masuk Islam itu tidak akan buruk, karena sebelum ini orang-orang yang masuk Islam itu kan dibantai semua oleh orang Romawi, sehingga datanglah pasukannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ingin mengembalikan kepercayaan orang-orang tersebut supaya mereka itu bisa enak hidup di dalam Islam. Wa takallama an-nasu fi qaidil jaisi li hadatsati sinnihi, akan tetapi para pasukan tersebut itu bercekcok karena orang yang Rasulullah tunjuk untuk memimpin pasukan tersebut itu sangat muda. Wastabti'u fi bi'sihi, sehingga mereka itu agak lambat, tidak terlalu merespon untuk berkumpul dengan pasukan
pasukannya Usama bin Zaid. Sehingga jadilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkhutbah, bersabda di situ, wahai pasukan, wahai manusia, apabila kalian itu mengumpat pada kepemimpinannya Usama, sama halnya kalian itu mengumpat kepemimpinan يا رب صل عليه وسلم